Kalang la pini dak kedamtang arni nangli BJP, APHLC along do. Sitame pini arni apor nangli dak BJP along joining kevang labangso, laso aputhak nanghin than pon. To, aphrangsi nanglitum media bitung atum aphan tame, nanglitum aphan neli aklong pen kardom nangpilo, kardom. Lasi pini pi apotsi neli APHLC IT cell pen dak BJP along, dak Sar Richard Tokbi along kevang ma pulo tangte, kadokave akam keklemji aphan ta ruling alongsi do. Keduk kelak atum aphan kelang nangji, tovar punon, dolong punon, mate me punon, keso det atum aphan punon. Ajat ason tame ruling alongsi do. Opposition party abangke pini an sitame ingduk ponbok si dobomlo. Apotsi jakong ave. Tame isi abang pini akevang thu kenangsot abangke lapulo, neli labangso achatai along pen Karbi arat atum aphan lapen kadokave atum aphan pachiniji abangke, nelitum Dipluso arat kedam kevang dukpik. Si kedam kevang dukpiklo. Haladak Langmang Ronghang arong along alang aghat ta dolong kave pen ajok. Kedamtang tame labangso atovar dolong kave pen ajoksi itum angjir lodep aphan ke langpondet. Labangso langpondet abangphu achor tame pini an ta labangso akerap ta longle. Pi apot ma lake langpondet. Ke dolong kave pen ajok. Lapen aparta hadak Dipluso arat isi solar kelongdunlo aphrang, tame non abangke damage tanglo, apotsi hadak me ta ave. Lasi labangso aputhak kedamtang arni anta sar abang nangphalo neliphan. Lasi imujiten nangtoitha. Yegong ta pudunlo lapen kaprek kaprek atum ta nangpudunlo. Lasi labangso aputhak abirta arjulongsi, to chenam tema ahok tema apotsi alang along jakong do, lapen erapji, lapen nelangji pu ning kethe pensi, neli APHLC IT cell ahin pen tadi puthot BJP along Sar Richard Tokbi along kevang. Nangli kopine ning kangsamse APHLC along do ma? Neli APHLC along ning kangsamse thangta. Lapen neli thangta jong lam athai. Muthe opposition ko-an ni do ta remdet, remdetlo. Ante kopi kopi klempo. Keduk kelak aphan le rapji pusitame sorkar pen ate. Neli channel pen tame mane along ration card kelele ta ho, mane aphan job card lele ta ho, mane Orunodoi lele ta ho, mane abang keso kesung sitame neli channel pen pibom paklangbomlo. Sitame neli opposition APHLC si dobomlo. Sita kelerok kehang nang ke Sar Richard Tokbi along si hang nang, lapen alang ahin pensi. Tangte lapu aparta alang along cherapdun ra. Lahai mane along kelele pen sar aphan kachiningri atum anta Karbi arat atum akeduk kesung ba, me kelele, lang lele, tovar kelele, mate kaprek kaprek ason tame, labangso neli chatai along pen kapaklang pen sar aphan le chingki phir alang along do klemdun cherapdun pensi ako puthot keduk kelak ba, keduk kesung atum aphan kerapdam ta si kemeji. Alang along klemdun pensi kemeji. Komathan. Neli thangta APHLC aphan kesung ake laso tadi. Ke-ongdung arni abangke nangli henlo Duarbagori constituency angkang along ke BJP asorkar mate ruling sorkar aphan ke kaike. Ave, kedamtang ke BJP atum aphan neli jonglo. Kejongdam adim ke neke kechokche lapen kelele adim abangke pudun nangkoklo. Lake India Citizens Act, Article 19 aron ateng ke lake banjul aphan jonglonglo. Apotsi lasi jongchok. Tame alangtum pini abangke halaso alam aputhak papadoi dam pensi neliphan thangnat akepu ta ave. Lapen dak kopi pha bodang nangkarju abang ithe abang. Tangka poisa pen tong. Tangka poisa pen. Tangka poisa pini ne sky sita ne en-e ponpe. Pute jongsi tangka jongsi nang-en pute neli kachejor. Lapen neli jongsi neli tha neliphan tangka en pute hala dolong, lapen hala garen nanglijilang pen nanglilo ke. Neli tha neliphan neli piding bak ke, kevang. Lapen labangso achatai along pen kepuji abang ke lapulo. Ne mo pen sar aphan pukanglo. Non MAC aphrang jongsi labangso ingchit adolong anta nangpilo pulote, lapen garen nangpalilo pulote, nelitum abangke hadak Dipluso abangke APHLC atum ara abangke hadak abangke asong abangke avedetsi Sar Richard Tokbi along ba BJP alongsi dodunpo. Lapen hadak rongsi nanghangdetsi nelitum amatsi organize lapen rong arat atum hadak kadokave ta BJP alongsi dodunpo. Jongsi Dipluso arat aphan nangrap pulote. Non bortoman RCC adolong abangke lake akror akuti alam pinakot. Apotsi lake un-e. Setame gari damver la ingchit adolong abangke nangpipi pusi pen sar aphan pukanglo. Lapen alangli pulo, la Doctor Sar Tuliram Ronghang pen lapen alangtum chingki chingvaisi piyo piyo pen hadak paplengpo pusi nangchechak dunlo. Lapen garen tame non abangke hadak already lo pusi pu. Hadak town VDC chairman atum dolo, halatum alongsi non neliphan nangtoithu. Hadak pensi ako koson ko-an angdeng komentu nangle ma hadak si chiniponpo. Lalo. Lapen ako labangso achatai along pen neli pachinidak abang lapulo. Neli thangnat ta din nangne sar atum an aphan tame ladak kedo-an atum aphan tame kepachini abang ke jongsi MAC aphrang jongsi dolong ta isi bak nangleledet, gari nangleledet pute APHLC asong abang ke lake ansose si ingtang thupo. Non kevangji MAC abang ke. Lapen la non neli pini kevang ke lake chingvai-et alam si kevang. Jongsi nangpaleledet pulote, jongsi nangpipedet kai ting pulote, neli ke ne methang yun aphan pini ta neli ke non social media along ta pulo. Neli sikai isi ta neli hanghe. Ave. Neliphan la, laso mapla nang narvak lo, photo nangkuplo. Social media, Facebook along bang pilo je APHLC IT cell ta pini BJP along join lo pusi pupo. Setame la nangkarvak lo, ba nang photo lo ke, lale kechunji kali. Lasi neli ahin pen labangso along pen pu abang ke Karbi atum aphan pachini abang ke. Jongsi MAC aphrang jongsi alangtum kachechak pen jongsi dolong hum bak bate mi nanglele pute, nelitum ke laso ateng si chido po lapen non kevangji MAC abang ke remo hanu setame ansose si chepangtang thupo. Dan belum ni chatai along pen pachini abang. Pini bang ko-an abangphu si BJP along joining kevang? Neli nave, the muthe vangtha, kopisi jiten aning kehang ma, aning alam nangchethan tha pusi kipu. Lasi nening alam ke, nening kehang abang ke, ne metha nanglang, nephan nanglang vong tu kali. Seta hala mo pen pulo, tovar, dolong jongsi ingchin dolong si nangpilo, lapen gari jongsi nangpilo pute, lahan dok dok. Lalo pulote, do-an tame nelitum hadak ke, alangtum aphan, Team Karbi Anglong aphan si hangpo, or nelitum ahin ta organize po, lapen nelitum ahin ta masi, angton BJP along setame, halaso arni abang ke, ko-an mapla si karvak ma, ko-an apuhu si karvakji ma, mo an aphutup si kipi ma, halaso arni abang ke dodet po. Lalo. Ipi so havar along kachingthur ji aphan abang ke Samson Terang seme aphan APHLC pensi puthot BJP asorkar along si latum tame sukha nang declare dak tung thantha. Non amat ke thangta bela. Ri them along ke. Non hala isi Samson Terang alang chepa-okdun pen abang ke non hala aphrang JJM alang pilo seta thoi along ansi longchotlo kedo do. Inglong along dalo. Si alang halabangso inglong atum an aphan tame kipiji aphan si hangthuro non Sir Richard Tokbi kipi alo labang isi abang ke. Number one lo. Lapen non abang ke Senator nangthokji. Nang laso a-tender abang ke dolo pu. Labang ke non amat nangklem kelang. Lasi piyo piyo pen nangchunji. Lasi nangchunlo nangpilo pulote mo pen nangchunlo ke. Hadak ke APHLC a-party mas hadak abang ke avedet po. Pen jongsi nangleledet pulote non neli kechunri tekang ateng pen, rat amen pen kevang pen, chunri ateng pen jongsi MAC aphrang jongsi isi bak nangklangkle gari mate dolong mate nangpipe pulote, nelitum lamso si ako jakong abang ke pachipi thupo. Nangli jongsi la ruling party lo mate BJP? Ave. Nangkether ave. Setame kopi apotsi kether kave setame kopi apotlo ma pute laso ruling party alongsi isipet epeng vet dodunde te pusi nangkepipo mati. Laso aphuthak si kama kipudam he. Non ta bang nangpipe pe nangpilo. Mane abang amek ave ano kangthong atum aphan pilo. Lapen keso de keso de nanglanglo. Mane abang accident seta langlo, mane abang hospital alongsi chelang ta pilo. Ma Orunodoi ta pilo, Self Help Group ta pilo. Lapen kaprek kaprek sang ration card ta pachetanglo. Thang alam ta. Ta la-an ave lahai aphuthak abang ke lang hajok lo avedetlo. Akisung abang ke jok-edetlo. Tangte Diphu arat hanging bridge jongsi son do ma? Jongsi BJP atum jongsi lason nangkelang jongsi theklong pote alangli lake 100% lake alangli kaitan nangji lake Mondol Singh ta. Jongsi BJP asorkar pen jongsi Karbi arat aphan kelanglo pote kopilo ante opposition kedun la. Lapen alangli ahin pen kopisi ante kejongdun athai doji. Alangphan ta thangta pudam thai. Lasi alangli tame aning chelarji jongsi BJP asorkar jongsi Team Karbi Anglong atum jongsi Duarbagori arat bata Dolamara arat aphan ta akelang do jasemet ke dolong tovar jongsi pilo ante kopisi ke sorkar athai dolang, kopisi opposition kedun la. Thangta avelo la. Alangtum aphansi ruar chodun nangpo, alangphan atum aphansi cherapdun nangpo, alang kamatha ta lapuji. MLA election result lo. Ongdung atum along la sonsi kerem pon dolang. Neli ke la non pini akedun pen aphuthak abang lalo, non kevangjilang abangsi la MAC abang ke. Mo pen pulo, lahai jongsi a-development jongsi nangpipe pote hala polling pho chot kelilo. Kedamtang MP election ason thaksi. Jasemet abang Duarbagori abang ke ta opposition pensi ako chepangtang thupo la anchot. Lapen duthip nangji lang. Jongsi itum sorkar kedo pen jongsi iphan akelang ave, irong aphan akelang ave pulote. To, pini ration card ta ho, Orunodoi ta ho, lake methang jongjong aphan chot mati. Ta jasemet abang ke kedam kevang aphan, kejok abang si kenangsot. Kejoi abang si kenangsot. Jongsi Diphu so aphan jongsi dolong pidet pulote, kachojor kacholang ke, kai masi langthe langpleng ta, dam thoi vangtor to mati. Kopina lang te, anke non BJP sorkar kedun pensi lason dolong kepilo ta ho, lason kevanpi ta ho. Pu laso abang si akenangji. Emethang apor aphan dam pen, photo chiklo dam pen, sardon along poisa chen chot pensi, ha hem dam ingsamri, lapu le kechok-i kali, neli lason aphan tang kali. Cholo, cholo, bisa lah.